Керстан терахь тӀедалий 1160 шо, Вавилон пачхьалкх Дар-Аран олу кӀошт. ХӀай воккха Ӏаштар! ХӀай наной Дела! ХӀай цӀена къинхетаме верг! ХӀай тӀаьхье кхуьуьйтуш, шо беркате даийтуш верг! ХӀокху сингаттаме йолчу ненан даг чу йоккхаер даийтахьа, цуьнан беран гӀоле яй. Цо чӀагӀо йо хьуна тӀейогӀучу заманчохь хьан килсан совгӀаташ дийриг хиларх, кхин а мехала йолу хӀуманаш лург хиларх. Аса воккхачу Ӏаштаре дийхи, хьан кӀант Ӏалашве аьлла, и ца валийта, цо сан доӀанна жоп дели хьуна. Ахь хӀинца хьайна тӀедиллинарг кхочушде, дӀаяло. Ахь хьайн бераш кхиаде, Ӏаштар а, цунна тӀаьхьахӀиттинарш а безаш. Со хьуна, къинхетаме волчу Ӏаштарна, муьтӀахь ю. Декъала хила хьо, воккха Ӏаштар, доккха баркалла ду хьуна. Сан кӀант вала герга вара, ахь юханехьа денви иза. Воккха Ӏаштар, доьху хьоьга, воккха Ӏаштар, сан кӀант ларвехьа. Шеко йоцуш, вайн кӀантана гӀоле хир ю-кх цуьнан кӀантана санна. Ӏаштар Делан къинхетаме ницкъ кхочуш ву, цо вай дехарна жоп лур ду аьлла хета суна. Дера лур ду цо вайна жоп, вало хӀинца. Аша хӀун леладо, ай нах? Маликаша шена сужуд динчу пайхамарна тӀаьхьенех ма ду шу. Шаьш шайн куьйга йинчу хӀуманашна охьатаьӀаш ду шу хӀинца а. Чохь са доцуш шийла болчу тӀулгана охьатаьӀаш го суна шу. ХӀара дерриге а Ӏалам шуна муьтӀахь дина а ду, шу цунна муьтӀахь хила гӀерташ а ду, Далла муьтӀахь хила дезаш меттана. Ахь и туьйранаш хьайгара дуьйцуш ду, кхин цхьа а бахьана доцуш. Хьо ма майра ваьлла тхан делошца? Ас сайгара дуьйцуш дац иза. Со Дала шуна ваийтина Делан елча ву. Сан къамел Делан жайни тӀера ду. ХӀара ду и тептар, стигалара деана тептар, вайн дедена ИбрахӀимна тӀедоссийна долу. Со сайн деден дин тӀехь ма ву, нахе дин кхайкхош. ХӀокху жайни чохь долчу хӀуманна нах Ӏамош веана ву со. Ас сайгара дуьйцуш хӀумма а дац. Оцу стигалара доьссина долчу тептаро хьоьга тхан делошка кхарда боху? Со кхаьрдаш вац. Со шуьга хоттуш ву. Аша суна жоп ло, нагахь шайна хаахь. Нагахь шайна ца хаахь, шу бакъдолчу дашна кӀел совца деза. Ӏаштар килсан хӀуьпалгаш дина ду те шу? Я уьш аша йина ю те? Я оцу Ӏаштара лардеш ду те шу? Я кхечо лардеш ду те шу? Шуьга омра деш верг и ву те? Я шу ду те омра дан йиш йолуш дерш? Нагахь и Ӏаштар шийла тӀулг белахь, цхьанна а гӀо дан ницкъ боцуш, сан кӀантана гӀоле йина хир ма яцара цо. И бакъ луьйш ву шуна, суна гина и. И цӀена бакъ ду хьуна. Суна сайн бӀаьргашна гина Ӏаштар беркатца цуьнан кӀантана гӀоле хуьлуш. Оцу кӀантана гӀоле йинарг хьан дехарш а, хьан елхар а хезна волу, хезаш верг, хууш верг ву. Ӏаштар вац. Нагахь АллахӀ воцчуьнга, кхечуьнга хьо тӀетовжахь а, и воцчуьнгара ахь хьайна гӀо дехахь а, шен лай хьал де хууш волчо шегара къинхетам боссийна хьуна гӀо дийр ду. ХӀуьппалг Ӏаштарга ши бӀаьрг-м бара хьан, амма хьан хьекъал ца кхочуш, БӀаьрзе ду, боккъалла цунна дарба динарг мила ву ган. Якъуба деш долу къамел, цо шуьга кхийдош дерг, цунна шун делой кего лаар ду. Иза шен Далла Ӏибадат деш ву. Иштта дац и? Тхуна хӀокху делошкара пайда а ца гина, амма хьан Делера гина пайда а бац тхуна. Веза воккха волчу Далла лолалла даре кхойкху ас шуьга, хӀара Ӏалам, цу чохь мел долу хӀума кхоьллина волчунна. Тхуна муха хуур ду хьан Дела кхиболчу делойл дика хилар? Деши дети гулдар бен кхин Ӏалашо йоцуш волу хьо, тхуна муха хуур ду хьан Дела Ӏаштар дела санна воций? Шуна массарна а ма хаьа со Лабан-юьртахь жа дажош вуй, сан долахь хӀумма а йоций. Я ас шуьга даьхни дехна, я со ял езаш лела аьлла хета шуна? Я со жа дажор доцург кхин болх беш ву аьлла хета шуна? ТӀаккха хьо хӀун лууш ву тхо вегара? Хьо цхьа а хӀума карахь доцу стаг ву. Иштта дацахь, хьо, и бозбунчхой шу ша дерш цхьатерра ду-кх. Шу дерриг а ду цхьатерра. Шаьш куьйгалле ма нисделла шайн гайш юзайой, деши дети гулдан дуьйлало шу. Хьуна бехк ца буьллу ас. Хьайн кӀант воцуш висира хьо, цунна гӀоле еза стаг ца карийна, и цомгуш хиллачу хенахь. Я холмачхоша, я Ӏаштара, килсан делас гӀо ма ца дира хьуна. Оцу массо а делоша ма ца дира хьуна гӀо. Сан гӀуллакх дац оцу гӀорасиза волчу Ӏаштарца. Ас сайн къамел хьан гуш воцучу Деле деш ду. Тхуна тоьаш бу-кх тхешан тӀулгийн делой. Керлачу Далла тӀедерза аьтту бац тхан. Килсан эскар ду догӀуш. ДӀавада! Вало, дӀавада! Сихло! Схьалаца иза! Вада ма вадийта иза! Ӏадвитийша и! Шайн карара валийтахь мегар дац шуна и! Доьху ас шуьга, витийша иза Ӏад! Хьо Лабан паччахьан нуц ца хиллехьара, ас хьайн муцӀар цӀийх юзур ма яра. Хьох я килсан хехойх кхоьруш вац со. ДӀадолла кхузара! Якъуба дийцинчу туьйранашка ладегӀар тоьар ду шуна. ДӀасахо! Оцу Якъуба дийцина туьйранаш бахьана долуш вай Фаддан-шахьар юкъал хӀоьттина ца хаьа шуна? И бакълуьйш ву, дӀасадовла! Вайна Ӏаштара шайн оьгӀазло тӀе йоссаелле хьалха довла! ДӀасадовла! КесталгӀа догӀа ца дагӀахь, хӀокху юьртара нах дукха ца Ӏаш хӀаллакьхир бу. Деле доьху ас хӀокху шахьарна догӀа даийтар. И хӀун ду цигахь дерг, дада? ХӀара ду-кх хьалхалера Ӏадат. Фаддан бахархоша шайн Ӏаштар Делан мостагӀий багош, шира долагаш царний цӀерга а кхуьйсуш. Цунна таӀзар хӀунда до аш? КъинтӀера валахь цунна, мозгӀар! Доьху ас, къинтӀера валахь цунна! Къинхетам бехьа тхох! Собар де шай! Стенна деш ду аш суна таӀзар? ХӀун даьлла соьгара? Ӏадвитийша со! Шу кхузахь жа Ӏалашдеш совца, со сайга хӀун дало хьожа. Витийша со Ӏад! Доьху ас, къинхетам бехьа! Со цхьанний хӀуманна бехке вац! Ӏадвита со! ЖаӀу Якъуб ву вогӀуш, Лабан-паччахьан йишин кӀант волу. И цхьана хӀуманна бехке ма вац, къинхетам бехьа тхох, хӀай воккха мозгӀар. Иштта хир бу дуьхьалбевллачарна бекхам. ХӀай Фаддан бахархой, гӀо дейша суна! ДӀалер дан деза цу персочун. Со бехке ма вац! Со бехке вац! Ас хӀумма а ца дина, къинхетам байша сох. ХӀай Фаддан бахархой, сан цхьа а бехк бац! ХӀара бехке хилла волу персхо ӀаштӀаран мостагӀех ву. Вайн Далла ӀаштӀарна тӀулгаш тоьхна цо. Уьш хӀумма йоцу, пайда боцу хӀуманаш ю боху цо. Цундела вай хьалха дӀабаханчу наха лелош долчунна тӀе а тевжина, иза цӀерга кхуссур ву. ӀаштӀарна дуьхьал мел волчунна изза бекхам хир бу. Ӏадвитийша со, хӀунда деш ду аша суна таӀзар? Ас сайна догӀу хьакъ схьало алар доцург кхин дина хӀума дац. ХӀай Фаддан бахархой! ХӀай кху шахьаран бахархой, къинхетам байша сох! Делахь ма къа ду-кх хьан миска. Сан цхьа а бехк бац, со цӀена ву! Къинхетам байша сох! Къинхетам байша сох, хӀай шахьаран бахархой! Сан хӀун бехк бу? Со хӀунда вагош ву? Со цӀена ву! ЦӀена ву! Къинхетам бе, хӀай воккха мостагӀар! И бехке вац хьуна, и бехке ма вац цхьанна хӀуманна. ГӀо дейша суна, гӀо дейша суна, со цӀена ву, со бехке вац, со цӀена ву, хӀай воккха мостагӀар, сан бехк бац. Мохь хьекхарх пайда хир бац хьуна. Я ахь хьайна тӀера мах лур бу, я оцу цӀерга кхуссур ву хьо ваго. Сан хӀусамда цӀергахь ма вагавейша. Ма вагавейша иза. Къинхетам байша сох, хӀай Фаддан бахархой. Мел бу цо бала беза мах? Ас лур бу-кх иза. Ахь лур бу цунах мах. ХӀан-хӀа. Цуьнан бакъо яц. ХӀара ша ву ӀаштӀаран мостагӀех. Ахь хьайна тӀера бала беза мах. ТӀаккха со схьа хӀунда ца лоцу аша? Тхо муха нах ду хьуна аьлча, тхо тхайн дайшкара дуьйна таӀзарх хьалхадовлуш ду. Сан деда ИбрахӀим-пайхамар цӀерга кхоьссина хиллера Намруз-паччахь омарца. Паччахьан гергара хьо вацахьара, ас дукха хан дуьйна чу воьллина хир вара хьо. Лабан нуц, цуьнан йишин кӀант ма ву. Ӏедалехь болчу нехан гергара хилча, ницкъ кхочур бу аьлла хета хьуна, Ӏазапах кӀелхьарвала, иштта шу Дело сийсазбина хилча. Схьа а лаций цӀерга кхоссий, цул хьалха цуьнан деда ма кхоссара. ДӀавала суна гена шиъ! ДӀахеца со! ДӀавала суна шиъ! ХӀай нах, хӀара хӀун ду кхузахь дерг? Ӏадвитий! ХӀара ас паргӀат вуьту. Персочунна-м таӀзар дан деза. Якъуба ша цунах мах ло бохуш хилча, и ваго бакъо яц хьан. ДӀа ма хецалаш иза. Якъуб, ахь 500 деши дала дезар ду хьуна оцу персочух. И-м хӀума дацара, и-м лур дара ас. Дала Ӏалаш войла хьо, ненан ваша Лабан. Ас мел ларван везар волуш ву хьо, хьо гал ца валийта. Баркалла хьуна, сан эла. Баркалла хьуна, сан эла. И ма де. Баркалла хьуна. Ас болх бийр бу хьо волчохь. Со хьуна балха хӀуттур ву. Ахь суна тӀера белла мах хьуна кхочуш хилалц. Ахь ма доккха гӀо ди тхуна. Ахь тхо даларх кӀелхьардехи. Дуьло, дуьло. Ма дика стаг ву и пекъар, болх бечуьра соцуш вац. Ма дукха хан ю-кх и Ӏаштар бахьана долуш юх-юххе хӀаллакбо-кх Вавилон фаддан бахархой. Хьан да Лабан ца хиллехьара, вай рагӀ кхаьчна хир яра хьуна, вай дагийна хир дара хьо. Ахь ша кӀелхьарваьккхича оцу персхочо Ӏаштаран лоладарх юха а ваьлла, Деле ийман дилла мегар дара. Дела цхьаъ варе тевжина хьуна и. Цхьаъ варе. И ийман диллина ву хьуна, ша оцу валарх хьалхаваьллачхьана дуьйна схьа. Вайшинна доьзалехь кӀант хила самукъа маца дер ду те сан? Дукха ца Ӏаш, хӀай Делан пайхамар, хан тӀекхаьчна хьуна. Суна кӀант хила лаар, Дала мукъалахь. Со хьоьжуш Ӏарна Дала совгӀат дийр ду суна. Лерам хила Эсардонна, шун массарна а. Лерам хилда жаӀун Якъубана а. Баркалла хьуна. Ӏаштар килс чу совгӀаташ хьош ду шу. Уьш оцу делошна яла еза. И ца дахь кху шарахь догӀа гур дац вайна. Хьан доьзал хьашт бу аьлла ца хета хьуна оцу хурманашна, оцу делойн а? Цхьа наха дело сийсазбой, цуьнан оьгӀазло юзу тхуна. ТӀаккха оха мискачу нехан, кхиболчу нехан ледарлонаш бахьана долуш и бала хьоьгу. Оцу Ӏаштар килс чуьра бакъбеллачу тӀулгашна лиъча, боккъалла и догӀанаш доьлхур ду аьлла хеташ ду-кх шу, дуй? Тоьар ду хьуна и делой сийсазбар, Якъуб. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волчу АллахӀ Дала лолар дар Ӏаддитина, оцу чохь садоцучу хӀуьппаллашка хьалха охьатаьӀаш ду-кх шу, якъаелла гӀамар аренаш санна болу, шайн кийранаш аьхна хи санна долчу ийманца Ӏаба хӀунда ца до аша, цхьаъ хилла волчу АллахӀ Делера дуьсуш хилла долу? ХӀай воккха Ӏаштар, ялта хьекъаран Дела, ас хьан килс цӀанйийр ю хьуна, хьан мостагӀийн цӀий Ӏенорца. Йокъалла тхан хӀусамашна гена яккхаре а, шахьаран бахархошна тӀе хьайн къинхетаман догӀа даийтарна дог дохуш. ХӀай воккха Ӏаштар, ас хьан килс цӀанйийр ю хьуна, хьан мостагӀийн цӀий Ӏенорца. Йокъалла тхан хӀусамашна гена яккхаре а, тхуна догӀа даийтаре а дог дохуш, хьан кӀеда-мерза къинхетамца. Сан Эла. ХӀай воккха Ӏаштар, ас хьан килс цӀанйийр ю хьуна. Оцу килсана хьалха дӀахӀоьттина, вай делошна луьйш ву и. Йокъалла тхан хӀусамашна гена яккхаре а, тхуна догӀа Туьйранаш дуьйцуш ву-кх, кхаьрдаш ву, суна дика хезаш вацара и. ХӀай воккха Ӏаштар, ас хьан килс цӀанйийр ю хьуна. Якъуб къарлур вац вайга. Йокъалла тхан хӀусамашна гена яккхаре а, тхуна догӀа даийтаре а дог дохуш, хьан кӀеда-мерза къинхетамца. Якъуб юха шен туьйранаш дуьйцуш ву. Оцу делошкара неӀалт хилла лийр вац те иза? Цунна хӀун дийр ду вай? Лабан схьакхайкха кхуза. Биснарш ас сайна тӀе лоцу хьуна. Сиха гӀой, паччахь Лабан схьакхайкха кхуза. Сан Эла, Ӏаштаран килсана лекхачу мозгӀаро хьоьга дӀаволу боху, килсачу мелла а сиха. Иштта сиха гӀо йолуш хӀума ду и? Дера ду, хӀай паччахь. Ӏадбита уьш! Ахь иштта юха хӀума лачкъахь, ас вуьйр ма ву хьо. Ас чӀагӀо йо хьуна, сан Эла, ас кхин хӀума лачкъор ма яц. ДӀадаста буржалш. Хьо вала соьца. И жаӀу Якъуб бахьана долуш ду аьлла хета суна. Якъуба ша лур ду ша динчун жоп. Со гӀур дац цуьнца. Иза делох лаьцна хӀуманаш дуьйцуш ма ву. Якъубас дерг листа дезаш верг мозгӀар ву, и хилийта цуьнга вист. И дан церан ницкъ ца кхачарх, со хьийзо бакъо ма яц церан. Делойн Дела волу воккха Ӏаштар вайна оьгӀазвахана ву. Йокъа хӀоьттина ялта хӀаллакьхилла, баларш хуьлуш го суна кху шахьаран бахархошна. Сан паччахь, хьо схьавеана хаийта ас цуьнга? Ӏаштарана оьгӀазло хаьржина цо, шена дуьхьал ваьллар ца лов цо. Церех цхьамма Ӏаштарана оьгӀазло хаьржина. И делой сийсаза бинчун бекхам хир бу дукха ца Ӏаш. Ӏаштар шена гӀурба де боху. Лабан! Оцу хьан йишин кӀанта дуьйцург сацун ца до ахь? Шу ду оцу жаӀун дин лардан дезаш дерш. Со мозгӀар ма вац. Якъуба ша лур ду ша динчун жоп. И-м хьан йишин кӀант, хьан йоӀан хӀусамда вай. Сан Ӏалашо машар, тешам Ӏалашбар ду. Сан йишин кӀанта деш долчун жоьпе вац со. Ахь и къамел дайта дезаш дац цуьнга. И бахьана долуш Фаддан бахархой хьал галдаьлла. Ахь и хьал тоха дезаш ма ду. Дукха ца Ӏаш вай шахьарна юкъал хӀуттур йолуш ю. И Якъуб бахьана долуш бу и берриге баланаш. Хьекъало бакъдийр дуй те, Якъуб бахьана ду бохург, ниӀмат алсамдаларна, жа дебарна, Фаддан бахархошна юкъал баланаш хуьлуш? И вай делошна дуьхьал ваьлла дела ду и дерриге а. И Вавилон делошна дуьхьал валар хӀинца хилла хӀума ма дац. Цо шен дагахь дерг хьулдичхьана дуьйна ду и. Амма и хӀинца гучудаккха волавелла. И Ӏаштарна луьйш ву дийнахь а, буса а, нахана а гуш. И дӀасацо везаш ву, хӀуъа дина а. Сацо веза? ХӀаъ, сацо веза. Хьуна дицделла моьтту суна, Вавилон Ӏедало хьо Фадданехь паччахь хӀунда хӀоттийна? Со кху шахьарахь паччахь хӀоттийнарг мила ву хьуна хууш хилча. Хьуна хаа деза, суна омра луш дерг Вавилон Ӏедал дуйла. Хьоьгара доций, я Ӏаштар килсера доций. ТӀаккха ахь дуьхьало ма ца йо, Вавилонера килсерчу воккхачу мозгӀарна хилларг, лелларг довзийта дезаш хиларна. Со Якъубе вистхир ву цуьнан хьокъехь. Нагахь йокъа а хӀоьттина, сан ялта хӀаллакьхилахь, Якъубан, цуьнан доьзалан дахар деха хир дац хьуна. Шен дел-ненал хьалха иккхина бекхам болу ӀахӀар берзалошна сиха атта лаца иччо хуьлу. Хьайн мотт ларбе, хӀай къонах. Ас хӀинца Ӏадвуьтур ву хьо. Юха ас Ӏадвуьтур вац хьо. Кху шарахь тхайна ялта хир ду моьттуш вац со. Марша-могуш вогӀийла хьо, дада. Ма дика ду хьо веана. Салам-маршалла ду хьуна, дада. Ма тамашийна хӀума ду. Оцу Фаддан шахьаран паччахьна кхуза шен ши йоӀ йолчу хьаша хӀотта ваха карийна. Якъуб хӀинца Ӏад ца битина шен болх. ХӀун хилла, дада? Килс мозгӀаро балхамаш-м ца бина хьуна, юха Якъуб бахьана долуш? ХӀокху шахьарахь мел биссина болу берриг а баланаш, мозгӀарш бехке бу ахь, Якъуб цӀано гӀерташ. Суна хууш, Якъуб шен элчанал дӀакхачор бен, шена дӀакхачо тӀедиллина долу, кхин дина хӀумма дац. Цуьнан хӀун гӀуллакх ду тӀаккха шен бух болуш долчу ӀаштӀаран дерг тешамашца? Нагахь санна шен деден динах лаьцна дийца лууш велахь, дийцийта. Амма со вита сайн деден динах лаьцна дийца. Цул совнах, и ларлойла кхиболчу нехан дерг тешамаш сийсазбарах. Хьо галваьлла, дада. Цара къобалдийр ма дац ИбрахӀиман дин царна дӀакхайкхийча а. Дада, Якъуб Дела цхьаъ варе кхайкхош ву. Шен дас Исхьакъа а, цуьнан да ИбрахӀима а кхайкхина долу дин даржош ву и. Хьуна Фаддан шахьаран бахархойн тешам ларбар тӀедиллина ду. Ахь хьайна тӀедиллинарг кхочушде, цо шен Ӏалашо кхочушъян еза. Шу шиъ цунах тара елла шиъ а, ас бан безачу кепара болх бича-м, шу дерриг а оцу гӀамаран аренаш дӀакхалхийна хир дара. Дада, хьуна хаа ма хаьа, со сан бакъйолу йиша сан хӀусамден дин тӀехь юй. Тхайшинна ницкъ ма кхоччу гӀо дийр ду оха шимма цунна Дела цхьаъ варехь, цо бечу кхайкхам тӀехь. Шу шиъ галъяьлла. Сан гӀуллакх ойла хӀунда ца йо аш? Шу шинна хаьий суна хиндерг Вавилонерчу Ӏаштар-килс чуьра воккхачу мозгӀарна хиъча, сан йишин кӀант кхаьрдаш вуйла килсах, шен делойх? Суна бехк буьллур ма бу. Якъуб Делан ницкъ боккха бу оцу мозгӀаран ницкъал. Цундела тхуна а, хьуна а гӀоле ю хӀара дуьне карахь долчунах кхерар. ХӀуьппалгех кхера ма ца деза вай. Сан гӀуллакх дац я оцу Якъуб Делаца, я оцу мозгӀаран делошца а. Ас бохург-м оцу Якъуба кху шахьарара сан гӀуллакх гал ма даккхахьара бохург дара. Хьуна хӀун хилла, Рахьил? Рахьил! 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 Хьуна хӀун хилла, сан йоӀ? Хьан ма бос байна? Доьзалхо дуьнен чу волу хан кхаьчна. Схьаялае суна тӀаьхьа сиха. ГӀо де суна. Фарис! ХӀун боху ахь, сан эла? Сахьле Жаддаун йолчу гӀой. Цигахь Якъуб ву хьуна, цуьнга сиха схьавола ала. Дика ду. Сихло. Сан говра тӀехь волахь, хьемал волахь. ЖаӀуй, уьстагӀий нийсачу некъа нисдеш берш бу, пайхамарш халкъ нийсачу некъа нисдеш берш бу. Цундела хилла-кх хьуна, и берриге а пайхамарш жаӀуй. Со Исраилшна ваийтина Делан пайхамар ву. Со сайн берашца цхьаьна уьстагӀий далош веана хӀокху аренашка, царна Делан кхоллам бовзийта а. И хӀун ду те, хӀай Исраилан бераш, ницкъ бар а, куьйгалла дар а бӀегӀилла хета-кх шуна? Везан Дела, Хьо теш ву-кх ас царна и Ӏамийна ца хилар цкъа а. Вайх тоьлларг воккханиг а, даьхни шена дуьсур дерг хир ву. Хьалатта, хьалатта шиъ. Генвал! Хьалатта шиъ. Сан метта доьзалехь воккханиг, Далла уггаре гергара цунна дукхавезаш верг хир ву. Шуна юккъехь тоьлларг онданиг хир вац. ИбрахӀим, Исхьакъ уггаре диканаш ма хилла, ницкъ беш ма ца хилла цаьршимма. ХӀун хилла цигахь? Жа тӀе гулде. Тхан да стенга вахана? Цхьаннахьа а ца вахана, жа тӀе а гулдина, шахьар юххе гӀо вай. Балхам, хӀан, Рахьил хьан эмгар юй? ХӀаъ, шу шиъ вовшийн дукха езаш юй? Дов долуш ю тхойшиъ, дукха езаш яра тхойшиъ таханлера де кхаччалц. Якъуб, Рахьил шиъ дика дара соьца, амма таханачул тӀаьхьа соьца бала хир бац цунна. Цаьршинна доьзалхо ву хӀинца. Ма дийца иштта, доккхаде. Якъуб, Рахьил шиъ дика ши адам ду. Якъубан Рахьил дукха еза. Шеко ма яц хьуна, цо цунна доьзалхо винчул тӀаьхьа, и бен цо хоржур ца хилар бисинчу зударел а. Ма суд ю цунна? Йиъ ю. Уьш берриге цунна зударий бу. Со а, Лайла а, Салфат, тхо-м дицделла цунна. Сихлолахь. ТӀаьхьа-йисехь вайшиъ массо а хӀуманна бехке хир ю хьуна. Со реза яц хьуна. Якъуб бакъахьа кӀеда-мерза стаг ву. Хьайн кийрара хьаха цхьа жимма ахь безаме ерзийчхьана, хьуна гур ду хьуна, цунна хьо мел дукха еза. Дукха вехийла хьо, паччахь Лабан. Дикачу хӀуманца кхаъ бо хьуна. Суна сан доьзалхо Рахьил могуш-маьрша хуьлийла лаьа хьуна. Са ма гатде, со Ӏемина белхало ю. Са ма гатде, Рахьил, АллахӀ Дела къинхетаме ву. Рахьил! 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 Са чохь ма яц и. Рахьил! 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 И хӀун ду? Делой оьгӀаз баханчух тера ду цунна. Ма велха. ДӀавигахьа и кӀант кхечанхьа. Шайн ненайишина гӀоле яр деха деле, шун доӀина Дала сихонца жоп лур ду. Шу хӀумма ца деш, хӀун деш Ӏаш ду? Шух цхьаммо Ӏаштар-Дела оьгӀазвахийтина. Суна цӀий Ӏенаш го. Массо а меттехь баларш го суна. Дуьхьал болчу нехан кертахь цӀераш го суна. Оцу вайн Делан дуьхьал ваьллачун дукха ца Ӏаш бекхам хир бу. Схьагарехь, и дуьхьал ялар бахьана долуш, Делой оьгӀаз бахана бекхам бинчух тера ду цунна. Хьажал хьайна, оцу килса чохь йолчо неӀалт ма кхайкхина царна. Аьллера цо, харцлуьйчарех цӀе летар ю. И бохург, делошна дуьхьал ваьллачунна таӀзар деш бекхам бийр бу бохург ду. Сан хӀусамнана Рахьил муха ю? И вайна ма-лаъара яц. Цхьа хӀума де шу а де. Рахьилан эскароно ца там бина. Йо, ерза. АллахӀ Дела вайца ву. Вайна хӀумма а хир дац, АллахӀ Дала Ша яздинарг бен. Сутайнаса а, талмиза а боху Рахьилан Ӏаштарна неӀалт аьлла. Эстарна бозбунчалла хилла. ХӀумма дац. ХӀинца гур ду вайна цаьршиннах онда мила ву. Я оцу Рахьил, цуьнан доьзалхочун Дела ву, я оцу Эстеран Дела ву. Рахьиле хьажалахь. Со юха вогӀу хьуна. Хьо стенга воьду? Тхо тхаьш ма дитахь хьо хьолехь долуш. Ас схьавогӀу ма аьлла, со цкъа дӀакъаста везаш ву. Хьайна луург де оцу хьайн Далла, хьайна дан луург. Амма со ца Ӏало сайн куьйгаш диъча санна. Я цхьа молха ло, цхьа дарба дан, я цхьа лор вало ойла ян ма еза. Со ву-кх лор волчу воьдуш. Бакъ волу лор волчу. Фаддан бахархоша ца боьснехь, и бала сан доьзална боьсси хьуна. Ас цунна хӀун дийр дара те? Эстер йолчу цхьаъ хӀунда ца вохуьйту, и ма яра дика лор? Ахь бакъ боху. ХӀай, Лабан паччахь! Эстер яло цхьаъ вахийта ахь. И чӀогӀа дика лор ма ю. Нагахь Эстер суна гӀоле йохь, цо схьааьлла хӀума лур ю ас цунна. Ахь Эстере ала: нагахь сан йоӀ цуьнан кӀелхьара яккхалахь, ас чӀагӀо йо цунна: Якъуб аравоккхур ву Фадданера. Ӏаштар килс паргӀатйоккхур ю цуьнан зуламах. Вавилон делойн неӀалт хилла Якъубан, Ӏаштаран дуьхьалвалар бахьана долуш. ДӀасаца, хӀай зуда! Бехк ма биллахь! Ахь Якъубе ала, шен Деле гӀо хӀунда ца доьху? Со цуьнан метта хилча, иштта халонехь ас сайн Дела-м вицвийр вацара. Со паччахь Лабана ваийтина, Якъуб ца ваийтина. Цо чӀагӀо йина, нагахь хьоьга шен йоӀ кӀелхьара яккхалахь, Якъуб Фадданера аравоккхур ву аьлла. И дика хӀума ду аьлла хета суна. Фаддан охьалан хаа ма деза, бакъ болу Ӏаштаран ницкъ, иштта бозбунчалла йолчу Эстеран ницкъ оцу Ӏаштаран килсо чохь хилар. Нагахь Рахьилна чу ахь са даладахь, Фаддан бахархой тешар совдер ду шеко йоцуш, хӀара меттиг хаза йийр ю. Рахьил елчий дер ду иза-м. Йитахь и яла Ӏад. Нийса боху ахь. ТӀаккха и нахе дӀаала. Ахь ала, Рахьил ялар Ӏаштарна дуьхьал яьлла дела ду. Ахь ала, иза цхьаъ волчу Далла лолла дина дела ду. Ӏаштаран ницкъ лахара хетта. Ма дика гӀуллакх ду иза. ШозлагӀа догӀа догӀур ду Фаддан бахархошна Рахьил еллачул тӀаьхьа. Цунна чу цхьа жима са ца дагӀахь, и шиъ ший лийр ду. Оцу кӀуьро хӀаллакйийр ю и, цо цхьа а пайда ца бо. Хьуна хиирий? Суна хӀокхунах хӀун хуьлу хьажа лаьа. Якъуб тоьлла те я килсан Дела тоьлла те? И гуш ма ду, Ӏаштара ву-кх тоьлларг. Лабан, со метта хӀунда яьккхина ахь, кхузе йола аьлла? Якъуб шен Дела ву ма боху ницкъ болуш, шех тера цхьа а воцуш, цуьнгара гӀо хӀунда ца доьху цо? Рахьил дахар хьан карахь ду-кх. ГӀо дехьа цунна. ХӀай нах, иштта хазахетар гур ду моьттуш яцара со, Якъуба куьг кховдийна Ӏаштаран килсера гӀо доьхуш. И хир йоцу ойла ю, нийса ца моьттина хьуна и. Иштта ду аьлла хӀунда хета хьуна? Масех кхочуш хир ду суна моьттинарг. Баккъалла а, хьайн зуда а, доьзалхо хьуна делла ма гина хьайн шина бӀаьргана. Вахар а, валар а Делан карахь ду, Ӏаштарий, эстерий карахь дац. Со ву эстер схьакхайкхинарг, Рахьил вочу хьолехь ма ю. Рахьилан шен Дела воцург цхьа а да хьашт вац. Араяла сан кертара, араяла. Сиха ма ло, Якъуб, со вистхуьлуш ма ву. Араяла. Хьан зуда, доьзалхо тховса лайла, Ӏаштаран оьгӀазло хьуна дукха езарг хӀаллак ца хилча цкъа юхайоьрзур яц. Рахьил еана яц кхузехь хьан доӀанца юханехьа дӀакхалха. Араяла! ХӀай Фадданан бахархой, хӀокхунах къинхетам бийр бац, я шух бийр бац. И дуьхьалваларна шуна вон болх хир бу, йокъалла хир ю, цуьнан хӀусамнана а, доьзалхо лийр ду. Дукха ца Ӏаш, эстеран бозбунчалла гур ду хьуна, Ӏаштаран ницкъ, дакъазло гур ю хьуна. Ма декъаза ву хьо, сан йоӀана цхьа хӀума хилахь.